Chapter 4. Christou oun pathontas huper hemon sarci, kai humeis ten auten ennoian hoplissasthai, hoti ho pathon en sarci pepautai hamartias. Eis to meketi anthropon epithumiais, alla thelemati Theou ton epiloipon en sarci biosai chronon. Arketos gar humin ha paralleluthos chronos tou biou to thelema ton ethnon katergasasthai peporiumenous en aselgeiais epithumiais, oinophlugiais, comois, potois kai athamitois eidolatreiais, en ho xenizontai me suntrekonton humon eis ten auten tes asotias anacousin blasphemuntes, hoi apodosusin logon to hetoimos ekonti krinai zontas kai necrous. Eis touta gar kai nekrois euangelisthai hina krithosin men kata anthropous, sarci zosin de kata Theon pneumati. Panton de to telos engiken sophronesate oun kai nepsate eis tas proseuchas. Pro panton de ten eis heautous agapen ektenei ekontes, hoti agape kalupsei plethos hamartion. Philoxenoi eis allelous aniu gongusmon, hekastos kathos elaben charisma eis heautous, auta diaconuntes hos kalloi oikonomoi poikileis charitas Theou. E tis lalei hos logia Theou, e tis diakonei hos ex iskuos, hos choregei ho Theos, hina en pasin doxazetai ho Theos dia Iesu Christou, ho estin he doxa kai to kratos eis tous aionas ton aionon. Amen. Agapetoi, me xenizesthai te en humin purosi pros peirasmon humin, ginomenai hos xenou humin sumbainontos. Alla katho koinonete tois tou Christou pathemasin, chairete hina kai en te apokalupsei tes doxes autou, chareite agaliomenoi. E onedizesthai en onomati Christou makarioi, hoti to tes doxes kai to tou Theou pneuma eph humas anapauetai, kata men autous blasphemetai, kata de humas doxazetai. Me gar tis humon pascheto hos phonious, e kleptes, e kakapoios, e hos alotrio episkopos. E de hos Christianos me aiskunestho, doxazeto de ton Theon en to mure touto. Hoti ho chairos tou arxasthai to krima apo tou oikou tou Theou. E de proton aph hemon ti to telos ton apethunton to tou Theou euangelio. Kai e ho dikaios molis sozetai, ho asebes kai hamartolos pou phainetai. Hos de kai hoi paskontes kata to thelema tou Theou, hos pisto ktiste paratithesthosan tas psuchas auton en agathopoiia.